Hi, hello, nabonchauvin. Jingkah pha, nilhah pha, sun pha. Ini vet phat phat u apha chu ahi jengin. Ahilou a le, chibai. Tuletua ini bol diu chu, chipa khu hilou. Chibai. Eiho in, houin ho kikhop teng ule, thupi sei hong ting phat le, mipi nabonchauvin, chibai, iti jiu khu na. Chipen pa khu ini bol diu, khutna mi san ti hi ini bol lou diu ahi tuletua dinga chu no. Thei mong mong lou. Chu kahin seinom ahin tuni phatna ini sei diu chu ahile lockdown le section 144. Amani kikhehna hi ipi ham ti chu ini sei diu ahin. Kahet kham kham a kahin sei diu ahin chomcha a ahilou a le, simple tah a kahin sei diu ahin. Lockdown iti teng le kikhah ti ding ahi jengin, eiho Prime Minister Narendra Modi in tu chunga, ni 21 aphondoh pen chu lockdown ahin, chea hi ipi ham itia le, apatna a hi kiloikhom, kipunkhomna kiphal thei lou. Aban teng le hiche hi collector ahilou a le, medical officer in aphondoh. Aban teng le hiche CMO in dan dungjuiya, act dungjuiya aphondoh. Aban teng le mi nga a pat chunglam, kipunkhom thei lou. Ahin, na kipunkhom kalse chu lathi charge na neh ding ahin. Aban teng le quarantine dinga ana kisei ho, ana umlou uva ahile police hon amat thei u ahi e. Chuchu ahin lockdown. Aban teng le section 144 iti teng le. Hiche hi, eiho Manipur a akiha man in tu seh seh hipon phat dang ni dang a chu akimang mang jengin. Hiche hin ipi ahom ham ati, itia le, eiho Chief Minister Biren in, ana phondoh jing chu ahin, chea hi IPC dan dungjuiya kipunkhom, umkhom, kiloikhomna phal lou. Aban teng le, section 144 dan dungjuiya chu mi nga kalval umkhom thei lou. Aban teng le, section 144 dan dungjuiya chu, chungchona chu services phabep school ho ahin, aban teng le public services ho ahin chua, kikoi dan teng, akikoi dan pa khu, hiche pa khu curfew akiti jin. Curfew hi koi thaneina noiya ham itia le, hiche curfew hi collector ahilou a le police commissioner ama in aphondoh thei ahi. Chuchu simple thei pen a kahin sei ahin, alhinglel avat jong ni um mai thei ahin, ina hethem uvin lang. Aban teng le kasei be nom chu ahile, lockdown hung kibol pat a pat a hi eiho gam bouseh ding dam kihepoi. Mun tina hin lampi ho ini ting ji uvin. Chuchu ahile, ikiven nom u, eiho jong idam cheh inom u, na chu midang hung lutna thei lou dinga chu ini khau ahin hijongle, aboi ding chu eiho veve ahiuvin. Ajeh chu eihon hahsa tah itin lou vanga police an anom tah hung kihandoh thotho, nop tah hi, hilou pi chu hichu. Hahsa tah hung handoh thotho u ahin. Ini sem uva jongle akhoh poi, akihong thei. Akihong thei in kisem u tin, eiho huhna dinga chu police ho ahin, aban teng le nurse, doctor, ahilou a le adang dang poimo tah tah um hin, amaho che le vale na hin ikha tan peh lou diu ti chu katep nomna ahin, aban teng le ambulance ho hung tenga jongle aboi ding veve chu eiho ahiuvin na. Chujeh chu isopi ho in adang dang ho in ibol jongle eiho eimi sese in vang ana bol poute tia kahin tep nom u ahin. Chu kasei jeh a jong chu, ahethem lou i um kha u le chun ini ngaidam mai thei u ahin, abana kang kang in kigel toh chat leu hen hethem diu katahsan in. Nahon jong video hin ve jom jing uvin lang. Nabonchauvin nadam sel sel uvin lang, nom tah tah in um uvin lang, lockdown sung sese a hi, ithepna ipi um am, insunga ibol thei. Ana kikholdoh cheh ute. Kakipah e nabonchauvin.